Alright, mwina anthu nkumadabwa kuti kodi kumene ndili kuno ndikuti. Choyambirira chencheni tikulandireni ine dzina langa ndi Chekalonda ndipo kuno tili kuno ndi Kwachazunda. Kwachazunda msewu wachikwawa tikamayenda kuti tikupita kuchikwawa kuchoka Blantyre kangodusa Mpemba timafika pa Chazunda. Nkhani yona kuti chabwino ndili Kwachazunda koma ndikutani ndiye nkhani yaikulu kwambiri. So amene mukutionera kuchokera pa tsamba lathu la mchezo la Times 360 Malawi mukoza kuuza anzanu ena kuti ambe kuonera fika kuno alikosala pang'ono kugwa mdalitso. Kodi mdalitso ndi chani? Anthu akati mdalitso amamva zinthu zambirimbiri, mvula ndi mdalitso umene, kubadwa kwa mwana ndi mdalitso, nthawi zina mdalitso mabwera mosiyanasiyana. Kodi lero chimene chikufuna chichitike kuno nchani? Ndiye tili ndi chairman muno, munthu sungakopita kumalo osapanga odi kukumana ndi afumu kapena chairman pano osapanga munthu wachikulire wake kumeneko. Muli bwanji wawo? Kusimikiza kuti ndiye chairman wa onsika umene Wachazunda? Ya, ine ni Simeon Ndalama, chairman wa onsika Wachazunda. Ya, mwina anthu ambiri kuno sakudziwa kuti kodi chitagwe pano nchiyani. Koma mwina inu kapena mwina muli ndi kena kake kamene mukuti idea kama chedwa idea kati kodi kuno kufuna kuchitikenji kwa pena ngopo zoti atathamangira ndi Wachazunda kufuna kugwenje kuno. Muziyankhula ndi ine kuti mwina anthu asamve kuseri. Chabwino ineyonso ndikungodabwa fanda khali kwanda phone monga chairman chairman Wachazunda kubera alendo ndi situ za alendo ni ndani. Within 30 minutes pana kuti tabane pa stage pano mutilandire. Kukulandira tikudziwa tonse apa njoti kunoku kukubera alendo. Chabwino. Koma zoti alendo ni nani koma sakuzatani zimene ndisiri kudziwa Chabwino. Inunso simukudziwa. Sindikudziwa. Tonse tizonere. Tizonere mazuwa pano. Nde acheya ine tili kuno tonse tamangidwa mmasamba koma chimene tikudziwa njoti kuno lero kubera alendo. Eti? Ndiye tigwire mawu amenewo kuti kubera alendo koma tikayang'ana ndithu chaku uko kumbuyoko kuoneka ngati kuti alendo amanenedwa kuti kukubera alendo aja atulukira. Mwina kapena ndiziyankhula ndine. Alendo mmadziwa? Sindikuwadziwa. Sindikuwadziwa amene? Kanga alendo ndi mayi ali pasogoloro. Avala Sapula amene mmadziwa amene? Ndiye musachoke mukhalepo umene kuti tiyamve kuti alendo ndani. Tinafika mmuzi muno ndithu ya imama takulandirani. Nafika mmuzi muno acheya ndi amene wa ansika amenewu ati iwowo chimene anamva nchoti kunoko lero kusika Wachazunda kubera alendo ndi ayime pansewu adikire alendowo koma sadadziwenso kuti alendo ake ndani. Ndeti mati acheya alendo achatu ndi amene. Ndamene alendo aja. Mwalandira? Ndawalandira. Talandireni amve kumasuka. Ndawalandira mama makhala masuka. Ziko kwambiri. Kulandiridwa kwanu lero kuno Kwachazunda mwakumva motani? Ndine osanga kwambiri. Especially for ndaona azimayi ndambiri then timanga ukumva kukoma kwambiri. Kukhala kuti anali mayeso kumva kuti ayi ndaona azimayi ambiri kanga ndi mabwerera azimayiyo? Ndabwerera azimayi. Chabwino tandiyandikirani acheya pepani tifuna timve chimene mwabwerera kuno posafuna ndithu kuti anthu ena ambiri amve nawo mwina ponong'ona kuno mukuzatani mwabwerera azimayiwo kuti adzatani. Okay, kunoko ndabwerera kuti ndiyendere azimayi amene akupanga mabusiness ang'onoang'ono. Ndione ngati ndingathe kwatukula. Kuonjezera kampamba kamene ali nakoko. Ena nkumati ine nkhope inayiona pena pake kapena namvapo ena ake mwina ndi ndani amene anthu akupanga debate. Tisanapitirize za zimene mwabwerera mwina ngati mungakonde kutchula kuti kodi tili ndi ndani lero Kwachazunda komanso mwabwera mu capacity yanji. Okay, ine dzina yanga ndi Trifonia Mpinganjira. Kubwera kuno kupitirizani mati kuzawo yendera azimayi amene akupanga business kuti mwatukule ndi kampamba. So pano ineso ndine wa business. Nde business yanga ndi ayikulu ndithu. Ndeni makhala ndikuseva ti ma profit patali. Tikakwana tandi ndimakonda kugawira kwanzanga amene ena kuyamba kumene business ena amene ali kale ma business ang'onoang'ono kuti mwina nawonso akhoza kutukuka. Ndi project yoti idayamba liti komanso yapitako kuti nkuti kwa ena amene akufuna background? Tinayipanga established 3 weeks ago. Nanena kuti tiyamba from January to March. So we started yesterday. Tapanga Njuli market, komanso Vumbwe market. We have covered already 17 women. Okay. Yeah. Kuno mwina amphumi akhalapo ochulukira bwanji kungokhala ndi picture? Pakati pa 10 or 12. 10 or 12. Pamuzi pano? Yes. Kulandira mpamba? Wa business. Mwina kapena mungatchule kuti ukumakhala ochuluka bwanji? Au na momo? Mfuna mukabele.
auna mumu aona momwemo iya ndizimene zichitika kuno kwa Chazunda panopo pa Chazunda market acheya alipo mpa achitetezo athu tili nawo kumbuyo uku komanso mlendo amene timadikira amayi Trifonia Mpinganjira ali pano ena mwina amawadziwa ena amangowamva ena amangoonera ma social media kapena ma television atiyendera kuno kwa Chazunda cholinga chake akuti afuna apereke moni kwa azimayi anzawo a business monga iwowa munthu wa business amene amati akapanga business ndikupezako kaphindu kochuluka amati ayi ndiyendera anzanga swa business azimayi anzanga ndikawapase moni kodi moni wake azingochita muli bwanji tili bwino tionera limodzi ife mwambi wa gulugufe wa lero tionere momwemo na fenso ndiye ndondomeko yake sindikudziwa kuti poti acheya ali apa mukadakonda tikadapanga bwanji ndizisankha ndekha okay kuti muzisankha kuti ndifuna ndiyankhule ndi yawo nanga tidikiranji ife pano chimene chachisangalatsa kwambiri akuti azisankha wokha azingoloza kuti ndikufuna ndicheze ndi yawo sotodongoso lake likhala lotero bwanji tiyambe malinga mosunga nthawi paja kunjako madaliso sako machedwanso tinaona mvula inakhutuka komanso ndamva kuti mukachoka kuno mufikanso pena tiyeni tikumasuleni muyambe kuyenda mmene mungathere mukuyamba kusankha mwina kusungisa bata achewa azingoyenda nawo pambali ndithu mutha kumasuka mama aha yayi pamenepo ndiye kuti tsopano kudali kukambirana pakati pa wamkulu wa msika uno chairman ndi mayi Mpinganjira amene ali mulendo olemekezeka lero kuti kodayambire kuti tikuona kulowera uko mwina kumeneko tione kuti mwayi ugwere mayi ndani tikuona ndithu afika pa mayi woyamba amene angakhale munthu mayi woyamba kuchita mphumi tsiku la lero bambo sunthani kati yankhule ndi mayiwa ndifuna mayi iya bisiyankhula nawo ndikufuna nditepe nawo mukuyankhula 300, 500. munayamba liti business ino chafuna nthawi zinazo mumatali musanayambe business Business timayamba business ina ndikugwera ku business ndimaphika mandasi mandasi munabwera ku tomato ndi pakati pa business ya mandasi business ya tomato ikuthamanga ndi ya tomato naona kuti bolako ifoti izali esamagula timadya daily inenso ndi mzimayi wa business koma nayambaso pang'ono chonje koma pano ka business kokanakwera ndithu mungoti chabwino mawaziwa ayi sindikwaziwa kumana ndi mayi nzanu wa business iya tiye ndione kuti zikhala motani ine dzina lanu nda ndi Flores Kandelo kabanja ine dzina langa ndine Trifonia ndithu makhala chabwino neno tigule nawo tomato mwati apa ndi mabwa nafeso tikaphikire mukhoza kutiyezera kaya wa 1000 kwacha ndiye mwandiuzaso kuti munayamba 4 years ago ya tomato imeneyi munayambira mungalole kundiuza kuti munayambira ndalama zingati business iyi ndinayamba ndi 40 kumapita nsogolomo mpamba wanu wafika pabwanji panopa uthamangira muna chama 6 muli ndi ana 6 apa skulu akusokondali alipo 4 inaliyeso pabwanji ayi opita ku secondary alipanga 4 ndi abambo ali abambo alipo koma amakhala kumuzi fees imachokera kuti ana amene imapatira momwemo amaphunzira kuti ana amene kumba tosangalatsa ndeti nene kuti niyo monga mzimayi mukuzimira panokha mukuthandizaso anaso a skulu ine ndifuna ningokulimbikitsani kuti ana amenewo muyesese kuti aphunzire chifukwa choti siku lina inu simuzakhala ndi mphamvu zokhala pamene mwakhalapo koma kuti zadalira atiwo ana aja ndiye musafowoke kupanga bizinesi yeti ndithudi ndikula tomatoyo koma ndilipira mowonjezera cholinga chokuti kamene mungapeze pamwambako kabenchi kakakule ndithu ngati pali tomato yekha apo pakhale anyezi
apo pakhale masamba kuti ngati ndayima pano ndofuna kugula tomato ndigula tsabolayu ndigula tomato ndigula anyezi ndigulanso masamba ambuye akudaliseni zikama kwambiri yeseni tomato iye ndimene tikumvera pano kuti mayi oyamba kuchita mphumi kuno kwa Chazunda amayi opanga bizinesi mayi bajamati ndani dzina liti ine Flores Candiero musiyesa uyo nakasi wabwino kuti akaphikire akamve bwino zana ameneyo amati wa 1000 zana ameneyo ndi mayi Flores Candiero Flores Candiero mayi Flores Candiero kuno kwa Chazunda iye ayikuchita mphumi kukhala munthu oyambirira mzimayi kuyankhula ndi mayi mzawo wa bizinesi mayi Trifonia Mpinganjira awapasa kanga chepe kampamba kuti nanga adalisema una kuti muli chani mukaonera ku nyumba komabe imani muthokoze ndithu monga pa Chimalawi gwirani chanza ndithu mmene machitira ndithu limene machitira ndithu ku Malawi kuno kuchita mphumi chifukwa chogulitsa tomato ndithu kuchokera ku project imene akupanga mayi Trifonia Mpinganjira munthu wina pang'ono pokha ngomuthandiza kuyamba yamandasi basi kaka 10,000 zikama kwambiri mmene tikuchitira mayi chimwemwe chanu njotani siku lero ayi ine lero ndasangalala ndipo sinayembekezere kuti mwayi umene undigwera wa siku la lero ambuye adalise ndachiyamba bwino chaka iwonjezera mpamba imeneyi kwambiri kwake kama posazana skulu chanjani business yakulapo zikomo kwambiri masabwera tizapeze zinanedwa zimene olo kuinyamula business kuika pamwamba zabwino zonse nafesa utayamika ndithu kwambiri kupitirira ndithu kuyendera msika umenewu wa Chazunda pamene ndithu mayi wathu mayi Trifonia Mpinganjira ali kuno lero kuyendera anzawo azimayi anzawo a business azimayi anzawo amene akuchita ma business ang'onoang'ono kuthandiza anthu osiyanasiyana kupyolera ku business zimenezi izitu akuti zimalimbikitsa kuti azimayiwa azipitiliza business yawo komanso athe kuthandiza wena nawonso akazachita bwino tafikanso pano apaso ndiye kuti sapano tikatere mayi amenewa Labega Moses mutakuyimirira ngati kuti muziyankhula bwino mwakaoda liti tomato apita tikuwazula kumbayani mwakaoda kumbayani kumbayani pende timapita kuno anthu samalima tomato amalima kupati masata kupyera tukambiri amene amatengere wakumbayani amachokera kuti amachokera kumchewa anthu akumchewa chamabwera pambayani pacha ndi anyezi tsabola tomato munayamba liti business yanu munayamba ku 1999 anzanga mwachita kundiposani ndakuposani kwambiri muli ndi ana ndine ana nga awiri oyamba ndi gift izale amene ndamphunzitsa pana ku Polytechnic College ndipo wachoka pa 31 Oktoba imene mayi akuzophunzitsa mwana ndi business ndipo college ya ku Polytechnic mwananga ine gift izale mwati kuboleko wamaliza pa 31 Oktoba imwe kuphunzira kuchokera mbusiness ya tomato amaphunzira chani kuboleko amanga za environment health kumabale anayamba 2019 waduka 2024 ambuya kene yake ya tomato imwe akutero kuno kwa Chazunda ndithu mayi kulankhula ndi mayi mzake mmene business ikutukulira awa mayi akuti ali ndi mwana amene ali ku Polytechnic kumeneko mpakana wamaliza kuchokera ku Polytechnic pa Oktoba momwe kupyolera ndalama za business mamapeza pogulitsa tomato anyezi ndi zinazotero kodi awadalitsa bwanji mayi amenewa ate ndibwererenso mkatimo apa mupanga bwa funded mamuna fund yosereni apo ndi sauzani mtaka ayi mtenge akashi ko adula business adula agule kashi agule kashi apo mtenge maitandide kwacha mtenge mafund mwandichotsera ndi mundipatse malo awo awiri ndi jumbo yanga ndabwera wa jumbo jumbo chaka chilichonse ndikawapanga business yanga ija yayikulu ndithu Blaze, mika blaze. Diga blaze. Nakuvana. Ne business yanga ndiyayikulu ndithu. Ndikapeza naneso ka profit masunga pambali. Pang'ono. Akakona kodi ndimathandiza sazi nzanga amene akungemba mana business kapena amene ali kale mu business yaying'ono. Kathukuza. Achinyamata azimayi ndenakanda ine ndaona nditapita mmisika ndikaone kuti azanga akupanga bwanji. Ndesi tomato itatenga pangongoni. Ayi kashi. Ndilinde. Ayi ndi ana kunyumba kwa kashi. Kashi amatero.
Koma ndakunyadira pali yali mwatiyendera. Zikomo kwambiri. Zikitasa. Zikomo kwambiri. Ndiye ndikulipirani poti mwafuna kuti ndikulipireni. Zikomo kwambiri. Zikomo. Zikomo. Athokoza. Mafuna kufinya le nthobi Ndakafika. basi ndeke nthawi nake mukapeza musuzumiramu Zikomo kwambiri. mawu anu ndiotani kwa mayi chifoni yambika unawadziwa kuti iwo Sinawadziwa kupasa ndi mazizimuka tu kwambiri. Unaona mifudifolo. zamanga munthu kuno Ndimbati kuti dala kwa chani. Koma ndakunyadira kwambiri. polisi aja ntchito yawo siyomanga kapena kupha munthu basi kuzunza kutenga anthu kapena amakhazikisa so chitetezo Oh, chabwino. kubwera chonde mukaona nthawi zina amakhata afuna akhazikise bata pamenepo Zikomo kwambiri. mukaona wa polisi sikuti akuzamanga munthu nthawi zonse Zikomo kwambiri. awo alero abwerawa afuna akhazikise bata msika muno Zikomo. futi osamayiwopa nthawi zonse Chabwino. pena imakhaliri mbali yanu Zikomo kwambiri. nde pitiza tuthokoza Ine ndikuyamikira kwambiri. Komanso kaya ndizitani kaya. Ndanyadira kwambiri koma. Mumve kunyadilika. Zikomo. Ndikitsani kuti muti 1999 pitirizani paka muzafika pamene mphamvu zanu zisanene kuti kusika uja sindingakatani koma mukamasatero anacha mukuphunzisani azakhala kuti nawonso tsopano akusamalani Ndakunyadira. ambuya akudalitsa Zikomo kwambiri. mayi paja munati ndani dzina liti Labeka Moses. apa taona madalitsidwe akupita pena koma mwina mawena munasungira kuthokoza kwanu kumapeto kuti kuchokapo pano Ine ningoti koma sinaone. Ndipo new year hii na hiyo happy new year yanga ili bwino kwambiri chaka cha nyuwa ndanyadiaso kwambiri. Zai kwambiri. munati msima wadziwa amene waja ndi madam telefoni yampinga njira Oh, zikomo kwambiri. ntchito ina imene amapanga ndi othandiza anthu amabizinesi Zikomo kwambiri. na bizinesi ndi lero othandiza anthu amabizinesi ang'onoang'ono makamakazi mayi Zikomo kwambiri. lero inu ndi munthu wachiwiri musika muno kupanga phindu Ndakunyadirani. mukasala mukozosuzumiramo akuti tisaone emwe Iya ndiona nthawi ino. Eh. Ndiona pandeka. zikomo kwambiri Zikomo. mukumana ndi achepya aha tikupitiriza ndithu ulendo umenewu zabwino ulendo ndithu umenewu umene tikuona anthu a bizinesi zosiyanasiyana zimene ndithu zili kuno pano khala ngati tafika ndithu iyayi sana ndo mng'ono bwa Wachaka ni miezi 4. abambo Ali kunyumba amatani amamanga. abambo amata Amamanga builder. onda builda ndeni mumakhala muli kunsika kuno abambo ali kunyumba munayamba liti masamba wandi mmaoda kapena ndi anu mmachola mmoja Timaoda madimba. Lansika timaoda pompano. munayamba liti business yanu Business yanga nayamba 2017. sinakuyambitsani business ndi chani Masowekera chithandizo nyumba. Pamene naona kuti bwana ndiyambe business kuti zosowa zikanga zikuchi. ndiye mutayamba business zinayamba kuoneka kusintha Azinamba kuoneka kusintha pang'ono ifika yoti mpamba ngochepa. yeti nene kuti mu business munthu akhoza kudaliramo kuti ukhoza kumapeza kuzosowa zako okay munayamba ni mpamba wa ndalama zinga Namba ndi 4,500. panopa Pa mwezi nimata kusunga 7,000. komapo ndiye kuti zambiri zofunikira pakhomo zapezeka lero magulisa kale Ndagulisa amene akusala ndende amene wawo. magulisa zingati Lero ndagulisa 3,500. ndiye watsala pa ndi wabwa Wasala apa ndi wa 1,2. business imene yamasambayi timaona mwangofuna kupanga business yamasambayi olo muli ndi Ndi mtima ufuna kukhala ndi business inaso ya ndalama yokwanya ifwa kuti ndalama sinimayifikira. Oleta khala 150. 50,000 okay ndiye ine ndikupatsani 500,000 Zikomo kwambiri. kuti masompenyana business ya 150 yo mukapange komanso mukapitirire pang'ono koma business imafunika chidwi eti imafunika kusadya mpamba eti imafunika kulimbikira eti mzimayo amayenera kukhala wopanda mantha asamangoti abambo nthawi zonse abambo akati mkono wanga lero wafutika sindingatopeza ndalama iwauza kuti khalani musavutike ndiwo ndigula chimanga ndigula anaso kusikula atani Apita. zina lija ndani pacha Mayilinje. mfuna mundidziwe Ndinu ndani? uma mfuna mundidziwe ine sindifuna kuti mundidziwe Ine ndikuziweni. Ndikuchita zaka kumana pena malo ena aje nzathe kutchulani. sinanga ndifoni yampinga njira Oho. Zikomo kwambiri. mwalimva dzina atinda Tifoni ya mpinga njira. chabwino chimwemwe chanu nchotani lero kuti ayi akufuna kuguleni masamba onse komanso kuwonjezerani mpamba zina ndira nditi Ndilosangalala kwambiri chifukwa choti business inayi nayo yochepa apapa ngati andionjezera
ndikhala ndi bizinesi yokwanira ndiye kuti zosowekera zomwe zimaoneka kuti sizikupezeka zipezeka tsopano. mmene moto ndithu mmene zikuyendera kuno kwa Chazunda, msika umene unsika wa Chazunda umene ndithu iyayi azimayi amabizinesi ang'onoang'ono akupindula ndi mzimayi nzawo wa bizinesi wakula malonda awo komanso kuwaonjezera mpamba. Sungani pabwino eti Mulungu akudalitseni. Komanso bizinesi apa yatha mukhoza papita simamaliza wewe kupita ku nyumba ukasamala makobidi ndithu zabwino zonse. Ayi akuti sindikufuna kuchoka pano tionenso anebawa akutina onse kusaso masamba mwina kufuna kusintha masamba poti za masamba zimafuna kusintha timvere pomwepo. Dzina lanu ndani? Victoria Leonard. Ndati nda? Victoria. Ai Trifonia inu Victoria ine Trifonia. Trifonia sikomwambia. Naliso ndine nzimayi wa business. Koma ndimakhala ndi chidwi funa kuona anzanga amene akupangira business yawo. Makamaka amene akupanga business zing'ono. Mafuna kumva kuti ikumayenda bwanji. Inu munayamba liti business? Number 208. Nthawi zonse mmapezeka pa benchi? Sunaliyo sekupatwa loweruka lokha. Okay. Mpamba wanu mnamba wa ndalama zinga? Namba 10,000. Chinakuyambitsani business zija? Anali mavuto oti makhangati kuti ana kuti ndapase chimasowa pakhomo. Ndi ananga? Ndi ana 5. Abambo alipo? Alipo. Abambo amata? Abambo amapanga magayu nawo. Ndiye musanambe business zinali zotani moyo umayenda bwanji? Abambo mwina apita kuganyu sanapezeko china chilichonse mmakwiya simmakwiya? Simakwiya basi tikangoti ndimali kuendera ziko timapita kukagona ndi njala basi pamakwasikwaso tikasakeso ganyu ina. Okay. Ndiye mutayamba business zinthu zinasintha kapena? Kusinthako kulipo komano chimene chimavuta kwambiri ndoti kwacho mpamba ndochepa timapita kumulipira mwana sikulu. Ana amati alipo 5? Ana alipo 5. Woyamba ndi zaka zinga? Woyamba ndi zaka 14. Alipo 1. Aphunzira kuti? Amaphunzira Ndiye fees amene imachokera kuti? Basi timasakasaka momwe abamba kakagwira ganyu kukalima kugadako. Pena mwezi nasaphunzire lere mwina samaphunzira kwachisowa fees. Okay. Ndeno masomphenya anu ndotani ya business kapena apa ndi pamene munafika? Maseka tu mama? Masomphenya anga ndula zoti ndakhala kuti ndapeza mpamba okwanire ndiye kuti zambiri zikhoza kusintha pa moyo wanga ngakhala ananga akhoza kuphunzira sikulu. Munamba mwatenga ngongole kubungwe ya business? Ayi. Munamba mwathandizidwa? Ayi. Munazimira panokha kuyamba business? Basi makhala movutika momwe. Uyu ndi Chinese? Mungiyezere Chinese. Mupanga bwanja? Malo filande. Malo amodzi okha akwanira. Ndi ineyo ndakuti kuti ndine wa business. Ma business yanga inakula koma ndinayambaso choti koma ndinayamba ndi kutenga ngongole ndikatenga kufinka nthawi imene 150,000. Koma ayi inakwera ndithu. Ndiye mu business mwanga momwemo ndimasungati ndalama padera pang'ono ndikapeza ma profit. Inso ndimaphunzitsirana. Neso ndikaphunzitsirana kakatsala kanga chepe ndimayika pena pake. Ikataka miyezi 6 ka miyezi 7 ndi ndimayendera ndimakhala ma project tingoti ngati yani osati ma project muchichewa ma project okay ndimakhala ndikankonzero koyendera zikonzero zoyendera kaya chinyamata azimayi ndi chifukwa chake ndinafuna kuti ndibwere kumsika kuno ndikuthandizani mpamba masimunachule kunena kuti mutakhala ndi mpamba mumaganiza kuti mutakhala ndi mpamba lomwe akhala mukulingalira kuti mutakhala ndi mpamba wa ndalama zingati then business mukhoza kuonjezera? Takhala ndi mpamba kwana lo 250 ka 300. Munezona? Ndithu. Moti ngayende apa? Kwa basiso. Moti kubwera tizaona zinthu zasintha. Ndithu olo ineso mnazo kusintha. Tikazabweranso tizaona zidasintha kapena zakupeza muli chimodzimodzi. Izo ndipeza titasintha. Osadyazo mpambawo? Osadya uzidya mawiniwo. Ndithu. Tathokoza. Yezereni just malo amodzi okha. Kuchita malonda mu msika wa Chazunda kwina kunso kucheza ndi mayi mpinga njira amene abwera kuzachezerana ndi azimayi anzawo wa business yayi. Zikomo kwamene wafika. Takakula mtima. Ndinu ndani pano basi? Musakusamuka pa muzimu. Ine.
Onesana ukutokoza kwanu, mbona kani mufuna mmasuke ndi. Ai ndiri ali kunyadira kuti nyadu. Kuti chani? Kuti nyadu. Ai, makamaka ai. Ndikamata nani dzina liti? Victoria Renard. Ai lero ndalitso kugwera ni mai Renard. Ndithu tikhale tikuyenda kwinawo. Andikapoliri kamuzi. Kupitirira kuyendera ndithu msika umene wachazunda mosokozedwa ndi acheya ansika uno komanso azibambo ndi azimayi ena amene ali nafe lero kuti ndithu mwina kapena tipereke mpata kuti ananena kuti afuna azitsankha okha lero tione kuti afuna apite kuti taonatu magula masamba taona magula tomato ena azidaba kuti amangodya ndinu vegetarian. Ai pano tukadya somba. Okay. Koma sinu vegetarian. Ai sine makhwasula. Nine makomera. Tumakulitsa nyama tu pacha ifekweka. Ndetu maja yocha ya boilo. Nyama iya itumaja ndithu. Ya itiye ntione kuti tiulowere kuti pano kumene ndithu kulichitika business yosiyana muno munsika wa Chazunda. Ena kupanga mphumi poti mwayi siwa onse umatha kugwera wena ndithu titsimikize pano kunena kuti anthu amasokoneza mama anthu amati yaya kaona zinthu zimenezi kumasokoneza muona ngati bwina iya mukuchitapo kampeni ndale kungowasimikizira anthu kuti inuyo ndi project imene yachoka kumtima kwanu kumathandiza anthu amene azimayi ochita zinthu zosiyanasiyana nga zimenezi kunena kuti iya si kampeni imene ikuno. Ai sikundipasa phwete. Ina matero tsopano kodi anthu ndale amaloweranji. Iya inuyo anthu amaloweranji ndale. Ine ndikutumikira kale anthu ndisaliwa ndale so ndale iya kuno simufuna ku constituency kuno kuchasuta kuno olo pang'ono olo mmene moti ndimene tikutenera kuti iya yena kuti ayi ine akatene mwina afuna atilande cha mavoti akatene mwina aziyitanisa za mavoti ayi kuno kulibe ndithu sizikukhuzana ndale ena iliyonse kungocheza ndi azimayi mzawo a business. Mwina mudayimirira kuti kulankhulana kukhale somba makaoda kuti kulimba anthu amachokera madera ena kuzakhala kulimba chenu makaoda. Munayamba liti business imeneyi 2021 mandei mafuna kukhala olimba mtima sikhoza mangoja izi kunyumba mangoja linanga sithandizo wathu ndi limene liti kamachoka ndi kuti makhata manga kajumbo tikaje matengaso bompa. Mati munayamba liti business dzina lijanda Madaliso Mataya. Madaliso Mataya. Madaliso Mataya ine zinanganire telefoni. Umandiziwa? Ayi, koyamba kukuonayo. Ineso ni nzimayi wa business. Maso business yanga nayamba ndi pang'ono koma of course osati yazakudya. Nayamba ndi ma business ang'ono. Koma iyayi kumakwera ndithu inu mumatenga ngongole ku Bungwe. So munayambeko watenga ngongole ku Bungwe? Village Bank basi. Village Bank. Pacha kuli ma Village Bank. Mwagawana 6 months December Moti mwabwera ndi mpamba ndi. Ayi tilibeso kali kose. Nang'ono. Ndeka ndifotokozerani. Mwati munayamba liti? Nayamba ndalama zingati? Kola 30,000 nthawi imene yoyo. Zikukhanga libolako. Mwindi ananga 4. Wayamba nzaka zingati? Ayindisaka 18. Siwayeko. Amakhala kwa gogo wake amangoyendera kumulanje Secondary. Mwindi abambo. Nde ana masamala noka. Ayi ana makanda gogo wawo. Inu makhandi nda. Ndi makanda. Zimatheka. Pano mukuphunzitsa ana. Ayi kwaphunzitsa ndi omwewe ine ndi ndang'ono. Le business imene ikuyambira 2021 chinakumangisa kuti muyambe business chani komanso panopa moyo kusintha kuyambira 2021 iyo kapena zikuoneka bwanji. Tikhozonena kuti chokudya chokha ndi chimene timangodalira kuti tizipeza chakudya cha lero koma sizoti zimakhala kusintha moti bwanji. Panopa mukhozadziwa kuti mpamba ulipo bwanji chiyambireni. Tikhozonena kuti mina naindire ndiye kuti ka 5 kono nakagula kachimanga. Inde. Okay chabwino. Na ine ndikugule niko ni matemba. Usipa uwadzuwa Ponya wadzuwa. Ndiyezere ponya mupanga bwa 1000 ma. ndiyezere malo 5 aponya ya. Basi. Usokoneza raba.
kuyeza ndithu kugulitsa bonya kuti kodi kapena utakawu a Howard mwina afuna gule utakawu mwina kapena kuti yayi koma business kuno ikuoneka kuti ikuyenda mapang'ono kwambiri facho kuti akuti January ngakhale zinthu zitu zikuona kuti zogulagula zake mu chipinda chino chogulitsa malonda cha Zunda. Alright, nde ine matemba ndatenga koma mundira nzalipire mawa ndena ngaife pamene kuti yaso pamene ivuka ngati ndaona kuti muzokuyenderana mukupindulako ku village pang'ono alright leo mumu ni malipira asombaja komansi nikena chabwino ndifukana olokula eti kokutika kuthandizireni kupitisa business pasogolo komanso kuthandiza zikuyenda koma mwakaoda liti zimene lero mmaoda kuti nonse mmaoda kulimbi moti lero mwaoda zabwaji takangoneka mabigi lawo lokha before yakuyepa kwa ndalama dzina lanu nda lita lino ine sindofuna mundidziwe koma ali kudziweni koma ine tinanga ndi Trifonia da Trifonia oh ndati ndani Trifonia tiri ziko mwambiri okay ineso ndine zimayi wa business ndeno ndimayendera ndika project kanga kakang'ono mayanzanga amene akupanga ma business ang'ono amatani masomphenya ndotani ngati zimenezi nde ndifuna mundifotokozere business yanu munayamba liti namba ya 2016 ndithu yomwe yansombayi nde imayenda nditi pena yende pena ayi pena yakhala munyumba nde business uzani muli ndi ana nanga ali 5 woyamba inzaka zita oyambayo wa 98 ali kunyumba wamkazi wamkazi wabanja ayi 98 anzaka zingati panopa tinganoti amwe atwete chakuti koma sikulu anamaliza kupasa anapeza ntchito amphunzira kuti amaphunzira anamba kuzingwangwa kena kwanamalizaso anapitaso kuzomba anapanga study cha anamaliza pana form 4 kenako kumwe anapitako kupana panga apeze ntchito ndesinapezeki college amapanga zacha anatenga za TVET chamakhala maujeni osiyana-siyana mukutha kudziwa kuti iye pone ndingaphunyese chabwino tiye mtizisiye zimene ndi mwaphunzitsa abambo alipo kunyumba alipo komano alipo ali kunyumba konko ndi mwaphunzitsa bwanji ana anu kuti uyafike mpaka na ku college ku TVET patali timapanga timakalabu kumasonkhana tindalama nde tikasonkhasonkha kena kono kamene kangapezeke pakochepa kumweko kumakalipira ana usukulu business yanu mmatengera ngongole pena timachita kukongola kutiko timakongola matikongoza anzathu omweho mukatero mukapangapanga mabwezere okay chabwino zosangalatsa ine mundiyezereko ndikuguleni komilero kuti ndikuonjezereni kampambako nde ndikuguleni izo munu ndi bwanji zimene 1000 ndipase malo atatu pamenepo ndiye kuti yayi pagulidwa ndithu nsomba zinanso
zosiyana ndi phonya uja tifusa tifika nthawi yake tifuse kuti koma nsomba zimenezi zina zamazidziwira kuti kwa ena amaona ngati mwina paja zimakhala ndi katsabolo kake zimenezo sombazi auzidziwa ndefone ama kuti amwina sangadye somba tifika nthawi somba zimene zimazilija mbaba ndi msaulule tifati afuse atili kuti aziziwa msaulule msikatu uno wachazunda lero wadala ndiye akuti amafuna kugule ntione kuti zikhala bwanji pere ndilipire somba ndagula zichi koma ndilipire motero ambuye akudaliseni mulimbikire business muphunzise ana pasi kulina lake paja munakhala paja mphamvu zimatha koma ana aja ndamene namakukira zanja sichochi ambuye akudaliseni ine ndikunyadira kwambiri pa zimene zachitika zikomo kwambiri ndikunyadira kwambiri mwandipeza mpamba wanga zikomo kwambiri inu simuyende bwino ayi ndimangira business kusunga pabwino ayi lena chitaso mpumi pano tanena kuti ayi paja chinthu chachikulu kwambiri chikuchitika kuno chonena kuti there is no influence from anyone kuti tiyeni mukaime yapa iyayi ngakhale acheya angoperekeza koma sikuti akunena kuti nalemba mayina muyima apa ndi apa angosankha okha madamu anduza ndilondoleni ma business amwayi ndaloza ndekha ndi kungwalozera waperekeza basi akungoloza amene mwayi wangwera kumuloza kuti nditacheze ndi awa ndithu khala ngati ayalemba abale okha ine sindikuziwa soti kumati kubwera lendo leya okha ndiuza kuti ndiyenda nanu kumano wamwayi ndizinchitwa ndekha ndi ndinguwasala madamu basi nguwaperekeza kalichere akusankha okha chitidatu kuti pamawa ena asiri ayacheya nalemba abale okha apa madamu akusankha okha tione khangata papa konda to Kijani chingaibe. Habibi. Wasegelera. Ndasegelera. Okay, mabaya babenji nthawe yanji. Tabula mama. Naka udalipiro. Lero koma ndinyuwe leto athena ali ku holiday inu mwafika kale pamwe azija ndina awiri zaka 28 abamba amangokhala oye utelo samangokhala iba malima maganyu iwo makhala kusina nayamba lili business nayamba 2016 ungenda movuta momwemo basi chakuja cha lero yakuja lero chimapezeka yeso ndinezimanga business jabwino ndeni mangoendera koma kuti anzangani mupanga bwanji ma business mina naneso mkuyambako imeneyi ndiyeno kodi business imene yasomba simangoja izi kunyumbako simangotenga izi mwezi kumaja nanga sipanopa ndama yapezeka movuta nderi mangotenga zomwezi basi kumaja ikapezeka nthawi inakugula masamba nthawi inakutenga ndiwozi aneba khalalibe iwo magulisa soma ndi matani timagayira sha yovuta ata timagayira nditu okay chabwino tiguleko tunawo tusombazi kuti tikagula patukwaja kukaonjezere mpamba wa lero jamuno jabwino tuone kuti wanda amatemba aminga umozi ndamu adomasi ndi amenewa yes adomasi amene timatujeni anakwane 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 kale bochuluka kuti anakwanire anakakwanire kunyumba onyezera suzi yeza awa 1000 amene ndi aminga umozi aminga umozi afuna aminga umozi jabwino adomasi koma ndiwo mukumalozazi mukuzidziwa kwambiri masamba adomasi mukwaziwa mno mino matemba adomasi matemba chifukwa chani amati matemba adomasi I don't know kodi amakuli mtsinje wa domasi amachokera kuzomba damu kumene kumachokera matemba amenewa koma ndi ndochuka kwambiri malo awiri amenewa ndaonanso nanga simwawo pang'onong'ono yonjo ndi mmene zilili zinthu
anakuuza ni dzina lawo Dzina lanu ni ndani? nanga mulendo osamfunsa dzina Sina kufusa ndi dini. Mulendo samfusa dzina. Dzina lanu ndi ndani madam? Basi ndanyanya. Ndanyanya madam. Ndikuuza. kutsani mpite mbali imene akakuuze ni dzina lawo mukathokoze bwino onso kumene Trifonia. Bilali. Oja kutathokoza to mukambiri. Iziko mo. chipomanyanu chirotani chemwe lipita No sangala ule pamene bandine onyadira ndipo ndikusangala business yanga ibira basogolo. Andinongoneze. Ai. Oja bwino. Ndanyadira. Tishekeni basi pili azayenda lone pitirizani malonda tikuyendabe mdalitso wa lero uli kuno ku nyumba yochitira malonda ya Chazunda Market. Ndikumene ndithu akuyenda mayi Trifonia Mpinganjira kusankha okha anthu amene akufuna kuwathandiza ndi mpamba wa business monga iwowo mzimayiso wa business. Ndiye kunotu ena afe tingochita usatira koma kumanena kuti ndifuna ndikhote apa kunenako akunena okha amene ndithu kuti ayi ine ndifuna ndicheze ndi awa ndikhote apa. Adalitsako anthu kumbaliyo taona ku tomato komanso agulako masamba osiyanasiyana akuyenda ku nsomba kuno kuoneka ndi mzimayi wokonda msomba fa kuno ndi akhalisako kwambiri. Zikuoneka kuti ndithu ndi mzimayi wokonda nsomba fa kusomba kuno kuoneka ngati ndithu nkumene akhazikika akugula somba zosiyanasiyana. Tinafunsa kuti akuzidziwa zonsezi apa mwaidziwapo iti somba Zonsezi si baba mbaba namene mbaba ndio jamuna kula kuyamba ucha mbaba zinazimakhaza segula zasegula izi zosang'amba chabwino ningodikira kuti athane makamaka mama ngati mungathe kukwanisa mena kuyima kuti zimbana pamwamba pano mwana wagona malonga jisena alongani longani jinanga ne Miriam Chimiga koma chichewa mukumva mamba sucho sumatha kulonga koma mungu phwanyira muzilonga chichewa chophwanyirira ndiyankhula chichewa mukhoza kulonga muchisena business yanu mnamba liti ndamba kale 2007 chinakupangisani kuyamba business ndichani kwene mabeba yoda kuoneka ngati kapena ulibe manja kapena ndo munthu oti singatogwira ntchito yani ndakudalia za ulimi nikakugwira kena basi pezeka china chake chatifumulisa ndidaona kuti atilowererembo kutunda kuti zikuyambo zimene azatha kutani akuchita pamene ndambe kumageniwa abambo ali kunyumbako ali kunyumba naosaibisawo amapanga chani amakuasoka ziboda ifunzakulisa okay ndeti nene kuti business yanu mnayamba ndalama zingati panopa poyambamo nali ndi mafiga ochepa koma panopa ndi zinthu zimene zikubwerera mafiga aja amafunika ndi akuluakulu 400 500 pano geni ilibe kuti 100 yambira 400 500 kuti munthu uoneke kuti wanyamula chidengu ngati zafika kuno kwa yazi ana mwina wangati shife kwatu madalira ana oyamba zaka zingati ali kuti muji amangokhala dalemba maiswa folo alephera pano akungokhala ameneyo ayambe business basi mwina munena zona amene yangakule mtima ayambe kusakasaka kaye paekha mukaona akukanika ndi mumuthandiza kuti samanyade khala panine mayi wako ine zabwino nakhalapo ndena ake asena ndeni maphuzi pang'ono chabwino nde ineso ndine zimayi wa business koma sinabwera uzafotokoza za business ndabwera kuti nzakuguleni nsomba sizodizo mupanga bwanji bali 700
iya zonse zitamachita kuwamba pawaya za fresh za kuno bwino abaibai awali hapo jambo la baendeze na baibai huyu ndani wanu ene ni mzanga amayo wangu kupanda kanisa kambo geni yolinga kutaka pezekena kaje runtown muno nangazingo kha akusankha baba geni akagulise kwawo awoda ndikagulisa mbo kwawo wa uthandizana bwene ndi bwino nangabuyang'ania bambo ukhoka nawonso bambo atopa bwino mapulani akapasa 2000 ndiye yasiyakale kwa njanga chikhale niye apeseye chiti kwina mandeside kumva bwino bwino ndingomva kulonga kuneko kulongedwa koma ndisaname kuti kwina kwa kulonga pachechene biwa koma kwina kusizoveka koma chachikulu pakugulidwa nsomba pamuzi pano nkhabe nkhabe ngoni basa ineza 10,000 basi 10,000 basi mwene ena mwina akudabwa kuti mayankhula nawo apa kuti yayi bi moyo chisenachi iko baba nakhabo ndasena thawina yake nde angakunda kubweza kusacheza nagogo anga kwambiri ndama kama ikamba nawo mucha basa makuphunzisa mawu awana amene ukhabeta ijiwa so I got used to that nditudi yes kama nkhola chichewa chimamveka kumana makhoda akuchiphatikiza komanso the accent imakani ikuyenda mang'ono mang'ono ali pa slow motion baira pelekera baira letu ambuya kudaliseni yeno ndilipira sombazi koma alandeni mwana adzuke kwapa amene dzina lake ndani William dzuka bukhoza kufika kuno Utisa mai we mwendo wa zizira chabwino nakamu mulandira bali apate mpata kaye mwendo uboleko ngono mwendo unge ndakuza 10,000 ipile chonji Atokoza mbuya unazisema ndaigwira 10,000 Lemo akunongonezeni kuli mulishani mene. Alisakuze mukaone nokha. Koma mukhoza kuthokoza no mene mufunira. Akunena kuti mwayi sakira kumukagamiza munthu kuti eko olo mutati ayi koma ine mwayi uyu ayi ne ayi muli ndufulo ukana akuteko. Mukana? Ayi sindikana. Nakonda rai chimene chachitika lero ndiye kuti Mulungu adakisanja kale ningoti ambuya udaliseni pitizaniso basi pangira nzanga ene ndathokoza zilumu ngaonjezeka mpamba kacha namba mukukamba za 400 inde kakakhale kantindi aya madengo awo mukatenga awiri business ikule sizonje ko basi ndathokoza mai abwino zikomo yayi bwera Madusa lo? Chi. Makalisa mambili wansa. Mtengembo jingo janga kumwe. Mbachidwe yake na menewo. Nsika waja sunda. Kuma naso ndi anthu classes za kuzosana siyana. Apo dalonga. Kuti ya izintu zikuyenda motel. Tikupitirirabe kuzungulira. Kwenikweni ndine kuti ine ndikhalepo mbuyo pang'ono. Ndipeleke mpata ndithu kwa mayi wathu kuti azisogola koma mwina kapena tikusogola chonchi palino nkhani naso imene tikuona chinthu chimodzi choti azimayambiri dusana che azimayambiri kunola kuoneka kuti akukhala either ndi amuna awo sakuchita chinthu chooneka bwinobwino komanso ali ndi ana ochuluka imene mtima mwanu zikupota basi zimene zikuyendera azimaya business koma ina ndi ana 6 ena 7 koma pomwepo popezeka ngati aphunzitsa mpaka ku technique. How proud are you ngati munthu wa business? I am very proud to see kuti azimayi akutha kusamala anawo amene abereka osadalira kuti pala uje ndikapempha fees
pala uje kama ndopezako bwino ndikapempha chakuti chakuti timanena kuti uziyamba kaye wadzithandiza wekha. Thandizo lina likamabwera likupeze chifukwa choti akukuona iweyo ukulimbikira. Komanso nthawi zina ukamadzithandiza wekha ukapempha thandizo lija kalese school fees kuti ndamphunzitsa mwana wafika form 3 koma form 4 ndakanika othandiza uja umamva kunena kuti munthu watanu munthu wayesesa uyu wayesesambo uyu chabwino tione kuti titulukire kuti tiime apa atsogoleme iwo atufanda amene akumatisogolera pamene afuna kuti ayimepo te ife tizibwera pambuyo pa ndithu tione kuti pena pamene payimidwe pakhale pasi pamene tikupitiriza mwambo wathu walero onena kuti ndithu kuzayendera azimayi anzawo a bizinesi kuti pena ndithu kuwapatsa moni kuwagula malonda pena kuwaonjezera kampamba kumene kuti mwina azimayi amenewa athe kuonjezera mabizinesi awo ena ndithu kupereka moni kubveka kutali lankhuleni madamu pereka moni hayi ndithu mmene zikuyendera kuno kupita panjapa tione kuti ulendo umene ukupita kuti kodi tikukakwera magalimoto kapena afuna aone panjapa amunseuwa zonsezo muno tatuluka muchipinda chimene timachinena kuti chipinda chogulitsira malonda msika wa Chazunda. Tatuluka tili panja sidapite koma tili panjabe ndithu akulankhula ndi achairman khala ngati kuti zouzana kuti kodi kwa chakuti amagulitsa kuti nanga tingapeze kuti chani. Ngati mupitiriza kuonera program imeneyi mokamaka yapaderadera imene tikunena kuti ndithu unkana atukula azimayi ya business project imene ili pansi pa Trifonia Mpinganjira Foundation. Tinene kuti mukutionera pa Times 360 Malawi tsamba lathu la mchezo inutu tapitiriza kuonera komanso muuzanzano kuti aonere zimene zitafika pano ndipa aterala tione kuti pano kodi afuna pachitikenji ikuoneka kuti ndi tailoring shop imeneyi. Zinanda Sandra Malekani. Amina mmodzi. Adinath Waison. Sandra Malekani. Ndekuno kutani Alinath ndi Sandra. Tailoring imene mukeni wakhala zibaba. Unokoti kuphunzira za tailoring. Okay. Muna maka amadamatu. Ophunzisa utamene. Tuphunzira tailoring. Muna maka pasogori zazimene baroka. Mungangada. Kuphunzira te. Aphunzitsano ndi awa. Muli bwanji madam? Munali pati fama timapita ku nyumba. Ndibakatenga zinthu zine zinasalira. Ndi awa kuti ndi ana anu ya ngwaphunzisa amalipira amalipira komano muwangati ana amene wamwe apeza papawa amene uzapanga madachimesi ali pa program ya DAP. Okay. Yeah. Inu anakupezani bwanji? Ine ndi member wa Solicitor. Ndi bungwe la Solicitor. Bungwe limene ndi bungwe limene lima muli anthu aluso okhaokha. Anthu aluso ntchito za manja. Tailoring shop Indiana. Munayamba liti? Namba 2003. Matani before 2003. Basi wangu khala. Leo mnaphunzira kuti kusoka. Okay. Izi sitinaphunzire kuna kulikonse basi ndikusonda kuchoka kwa Mulungu. Zosangalatsa. Nde munazigulira machine? Mada skate ukhanga ta madula chonchi. Kutoko kuti ndiziwe kuti malaya madula motere. Zimadala kwa masula malaya wose. Waya pansuto bage madula chonchi. Dinda. Kola madula chonchi. Inde. Basi ndinaphunzira modelo. 2012 benda kapanga designing. Kuti kumene Swift so. Wafundi ku understand. Niwena kapanga maujeni designing kumeneko. Nango kwanza wapanga certificate yoka. Chifukwa maendera chowa kuno kufika kupita mbranda ya daily. Ndezi madali kuti ndisoke ndipeze transport mupite ku school. Kuti ndimakhoza kupita wiki ino ndikuti wiki yamawa nditole transport. Nde mukulimbikira kumeneko inyo zinakuthandizani bwanji? Olomene mukuona moyo wanu wapano. Ukukwera ndipo kwambiri. Ambuye alemekezeke. Inezo nene nzima ya business. Serious? Ziko. Tinani njenda? Ine ndifane Mrs. Fane Machindu. Mrs. Fane Machindu. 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 Okay. Ine zina anga ndine Trifonia.
mundidziwa oho ndine Trifonia Mpinganjira nanenso ndine Mrs. ati amene anabwera kwa Mpinganjira ucheche kwatu zapemphera athu Mpinganjira amenewo anasapemphera kumpingo kwanu ambuye alemekezeke ndikauza kuti ndikumana ndi munthu wokuti munakapemphera chali chikwake chabwino mukhoza kungondiuzako kuti kampamba kanu ndikotani ko business yanu munayamba ndi ndalama zingati? Okay, ine ningayo muna kumayambiro ko 2003 ndi mayamba ndinali pa zero chifukwa tayalingana ndi masoka pamanja monga ndanenera kuti sindinaphunzire kuna kulikonse ndiyeno ndinkasoka pamanja tikena ko ndinatulira ndamakona 5000 ndinatulira ndamakona 5000 imene nthawi imene ndinakwanisa kugula mashini ya nyuwani 5000 nthawi imene yoyo ndeno nditasunga ndawa manager ndapeza mashini ndikumasoka after kusoka kupeza mashini amene aja ndimasunga pang'ono pang'ono nagwa number 2 nagwa number 3 yeah sindinalembe wina aliyense chifani masoka ndi ananga wina panopa wapita kuntchito tandipasa bagiyo ndi amene ndamphunzitsa kusoka mabagi ndi amene akusoka mabagi awawa ndemoti munthu kupasani oda ya mabagi awa kwambiri ndiso ndi mahandbag amene usoka iyi ndi ikoneka yachizimayi ndithu yachizimayi awa ni maschool bag laptop bag awa muli nawo awawa atha iyi ndi school bag iyo handbag ndi mukasokasoka mumakazigulisa zimene tikasoka timangoziyala pa nthawi zambiri anthu ambiri amabwera kumazagula koma lopadakali pano mwananga walandira oda ina yake amene akusoka izi ngomakaudesa chisomoto chimene mahandbag wanso chifukwa ndikusoka so ina achechi chifukwa tikava uniform ya dolika uniform ya dolika ofanso zitizipaso bag yachani ya meruni ya ndeti masoka madizaini otero kulemba papa women ministries padakali pano ndilibe atha ndi mutagula mashini achitatu tagula mashini number 3 ndinakokeranso number 4 panopa ndili mashini almost 8 panopa phumbu langa ndikulakalaka ndapeza malo akuti okulira malo ndi ang'ono ana asukulu alipo ambiri alipo more than 15 kumano ndikumangogawa mmashift sepano ana asukulu amwanduza kuti mungu apo awalipa ma attachments amalipira amene wawa amalipira koma amene akuwalipirira ndi adabu omwewo chifukwa program eyo ndi adabu ne pano mukuza kungondiuza kungondinong'oneza kuti khanga ndikampamba kanga kanafika pakuti angasamve nawo itachichosa nong'onani nakakunong'ona pali microphone tikanazimvapo koma iya yanong'one ndithu maufulu kumbuyo madalitso ena amba kukhutukaso mukamva wawawayo ndi mvula imeneyo madalitso ena inatipeza tisanabwere khangati pano ifuna itisanzikenso mvula ndithu imene anthu ambiri akhala kuida ndaula ija ikuonekanso kuti ayi yamba kutayika umwambako tithokozenso kumwamba kuti mvula yamba kugwa ndithu makamaka kuno ku chigawo chakumwera cha dziko lino la Malawi kwa chazunda tikamalowera chakuchikwawa amaliza kunong'onezana tatiyeni katero mapangazo alipo ana ena loti anawa ndikuti kusisa ndimawatenga kuwaphunzitsa ulere ambuya akudalitsa kumapanga timabizinesi mwachisanzo mwana amene akusoka timasikeli wati yala apopoto mwana amene lona kuti anali paziro kona kuti mwana ndi akusoka kuti alowera kuti ayambira pati ndibwera kuno ndi anabwera kumasoka kobwa tizigamba kumpasa moti soka zigambazi malumikiza through zigamba zimene zinatolera ndalama kwana 15,000 komwe ndakagulira nsalu zimene zizi kusoka masiketi anakagulisa panopa anakagula nsalu zopitirira zitatu anasoka masiketi more than 30 choncho ndoti zitani zikuyenda yeto ine ndathokoza kwambiri mpamba wawo andiuza ineso ndauza nena kuti okay ineso ndione kuti ndipanga bwanji alibe chikwama choti ndiwagule koma kuti andisokera njadolika chadolika ati akandisokera andiuza kuti ndibwere nditsatenge ndithu koma amene mwamveramu she's doing also charity work we can see yeah
Ndipo osati masewe. Inu ndiye Grace Chinga chabe bene mkoza kumuyimba mphamvu sindaliso chabe ndikoza kuimba mati mbuya chani pang'ono boga zomwe muye mwandipasa sizanga zoka ntchito imeneyi achisozera ndikhulupirira nanunso ndaliso pamene kwakufikani mwanjira ina iliyonse koma mulimomo kwambiri ziko kwambiri yayi mayi wa business iso amene nayenso akunena kuti ntchito yake yophunzitsanso ena achisozera kuchita business lazizimira paokha payimidwa apatu ndi pa mbwibwi wa makaka koma makaka muwaza bwino kama mungoyimira moralo ndimatasa kupangaso makaka senda makaka mauziwa senda chinangwa kuchinyika inu chanu mapanga masiku angati maka masiku 4 kuchivula kuyanika sibasi kondole timati pamwamba pachi makanya koma izi zimatheka upanga kuzipanga so ufa izi ko basi timaja zimenezi timagaiza iyayi panali ai ndiye munayamba lita gogo business imene mani